Kami mohon bersiap-siap. Kami panggil peserta Syarhil Quran Putri Regu S011. Dewan Hakim yang kami hormati, Regu S011 akan menyampaikan syarahan yang berjudul Merawat persaudaraan di tengah masyarakat multikultural Regu S011 akan menyampaikan syarahan yang berjudul merawat persaudaraan di tengah masyarakat multikultural Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الارض وله الحمد في الاخره وهو الحكيم الخبير اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوا على Amma, Amma Ba'ad Dewan Hakim yang kami muliakan Hadirin sebangsa dan setanah air yang kami banggakan Indonesia merupakan salah satu negara multikultural terbesar di dunia. Wilayahnya terbentang dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas hingga Pulau Rote, terangkai padu untayan zamrud katulistiwa membentuk kedaulatan wilayah bangsa Indonesia. Dihuni lebih dari 275 juta jiwa, terdiri dari 1331 suku bangsa dengan 652 bahasa yang beraneka, adat istiadat yang tak terbilang jumlahnya serta keyakinan agama yang berbeda. Semuanya adalah realitas keberagaman yang menjadi berkah bagi negeri tercinta. Orang Minang bangga dengan rumah kadangnya Orang Palembang bangga dengan tanjak songketnya Orang Jawa pun bangga dengan belangkon dan kuda lumbingnya Orang Kalimantan Timur bangga dengan sungai mahakamnya Hal inilah yang membuat terpukaunya Dr. Arnold J. Toynbee, seorang sejarawan dunia di dalam bukunya, Is to Is a Journey Round the World, beliau berkata, Indonesia is a country where the religions are good neighbor. Indonesia merupakan salah satu negara di mana berbagai agama hidup berdampingan dengan baik. Tapi sayang seribu sayang Multikulturalisme ini masih menyisakan tantangan besar bagi bangsa Indonesia Multikulturalisme ini masih dibumbui fanatisme Fanatisme suku masih sering membelenggu Fanatisme agama masih sering menggelora Mengoyak dan menyayat hati bangsa Masih banyak oknum-oknum yang ingin memecah belah bangsa kita Lalu, bagaimana cara kita merawat persaudaraan di tengah keberagaman ini? Sebagai jawabannya, izinkan kami menyampaikan syarahan Al-Qur'an yang berjudul Merawat Persaudaraan di Tengah Masyarakat Multikultural dengan landasan Al-Qur'anul Karim surah Al-Hujurat ayat 13 berikut ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله

hamba berlindung kepada Allah dari usikan setan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih Maha penyayang, wahai manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan. Kemudian. Kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling kenal mengenal Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah yang paling bertakwa di antara kamu. Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha teliti. Majlis Hakim yang kami muliakan hadirin wal hadirah rahimakumullah. Menurut Imam Ibn Ash-Shakir dalam kitab Mubhamad yang bersumber dari Abu Bakar bin Abi Daud menjelaskan bahawa Asbabun nuzul ayat ini berkenaan dengan teguran Allah kepada Bani Badwah yang melakukan diskriminasi terhadap budak mereka. Pada saat itu, Rasulullah memerintahkan Bani Badwah untuk menikahkan putri mereka dengan mantan budak mereka yang bernama Abi Hindin yang berprofesi sebagai tukang bekam. Bani Baydah dengan sinis berkata kepada Rasulullah Ya Rasulullah Pantaskah kami menikahkan putri kami Dengan mantan budak-budak kami Yang profesinya hanya tukang bekam pada saat itulah datang malaikat Jibril menyampaikan wahyu Quran surah Al-Hujurat ayat 13 ini yang menegaskan kepada kita kemuliaan di sisi Allah bukan karena keturunan atau garis kebangsawan melainkan karena ketakwaannya dari segi balaghah surah Al-Hujurat ayat 13 ini termasuk ke dalam jenis kalam khabari yakni kalam yang mengandung informasi ilahi ayat tersebut menginformasikan kepada kita bahwa Allah secara fitrah menciptakan manusia dari satu keturunan, satu jiwa yakni Adam dan Hawa bercorak suku, berlainan bangsa, maka janganlah kalian membanggakan mazhab dan garis keturunannya sebab pada esensinya semua manusia adalah setara, semuanya memiliki harkat, derajat dan martab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, lantas timbul pertanyaan hadirin, apakah fungsi Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia beraneka ragam? Fungsinya adalah Lita'arafu Ay khulaqanakum Kadhalika li'arifu Ba'dukum ba'da Bahwasannya Allah Menciptakan manusia beraneka Ragam dengan tujuan Agar sebagian kalian mengenal Sebagian yang lainnya Sedangkan menurut Sayyid Qutb dalam Tafsir Fi Zilalil Quran jilid 10 halaman 421 sampai 422 menjelaskan bahwa lita'arofu adalah keharmonisan dan saling mengenal agar tidak saling bermusuhan karena perbedaan suku, tidak saling bermusuhan karena perbedaan ras dan tidak saling bermusuhan karena perbedaan agama. Janganlah engkau menghina Dan jangan engkau mencela Jika kau hina manusia Kau telah hina pencipta Derajat manusia di sisi Tuhannya Hanya karena takwanya Hadirin, keberagaman di negeri kita bagaikan lima jari. Kelima jari ini berbeda bentuk, ukuran dan fungsi. Tetapi tetap satu kesatuan kesempurnaan kelima jari terletak kelima jari saling bekerja sama sesuai fungsi dan tugasnya perbedaan bentuk ukuran dan fungsi bersinergi membangun kekuatan dahsyat untuk membangun peradaban bahkan perbedaan tersebut menjadikan tangan begitu indah Begitupun dengan negeri kita, perbedaan seharusnya tak membuat kekokohan ketika bersatu. Oleh karena itu, sudah saatnya kita bersanding bukan saling menuding. Saatnya kita mendidik bukan saling membidik. Saatnya kita membina bukan saling menghina. Mari kita bersatu padu, kita junjung tinggi semangat bineka tunggal ika. Rasulullah dengan tegas mengingatkan kepada kita dalam sebuah hadis riwayat Abu Dawud. Laisa minna man da'a ala asabiyah. Wa minna man mata ala asabiyah. Bukan termasuk golongan umatku. Orang yang menyerukan kepada fanatisme kesulitan dan bukan dari golongan umatku orang yang mati karena mempertahankan fanatisme kesukuannya lantas timbul pertanyaan hadirin bagaimana cara kita merawat kebinekaan di tengah masyarakat multikultural Jawabannya terangkai indah di dalam Al-Quranul Karim Surah Ali Imran ayat 103 berikut ini واعتصموا بحبل الله جميعا fuck you um. Sadaqallahul azim Dan berpeganglah kamu semuanya kepada tali agama Allah Dan janganlah kamu berpecah belah Dan ingatlah akan nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu masa jahiliyah bermusuh-musuhan maka Allah mempersatukan hatimu lalu menjadilah kamu karena nikmat Allah orang-orang yang bersaudara dan kamu telah berada di tepi jurang neraka Lalu Allah menyelamatkan kamu daripadanya Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu Agar kamu mendapat petunjuk Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Dewan Hakim yang kami muliakan. Menurut al farabi dan Ibnu Abi Hatim yang bersumber dari Ibnu Abbas. Asbabun nuzul ayat ini berkenaan dengan pertentangan antara kaum Aus dan kaum Khazraj yang menyebabkan Rasulullah mengingatkan kepada kita. Abadan-abadan al-jahiliyah min ba'di ma ja'at humul bayyinat wa ana ahdhar bainakum apakah kamu akan kembali ke dalam tradisi jahiliyah berpecah belah Setelah datang penjelasan-penjelasan, dan aku masih hadir di antara kalian. Oleh karena itu, jangan sampai kita menghina satu sama lain. Mari kokohkan tali persaudaraan di antara kita. Mari sama-sama kita saling merangkul, bukan saling memukul, saling berpacu, bukan saling memicu, saling melengkapi, bukan saling menggerogoti, saling menjaga, bukan saling menghina. Bung Karno pernah berpesan Dunia adalah tempat ujian dan perlombaan Manusia dengan keragaman yang ada Diuji dengan beban masing-masing Dalam arena perlombaan yang disediakan oleh Allah ini Manusia dituntut untuk selalu berbuat baik Senandung syair dari Boya Hamka. Ulama pemimpin Islam dengarlah demi agama sadarlah hentikan pertikaian ciptakan perdamaian menuju persatuan dalam Tuhan Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Allahu Akbar Dengan demikian dari syarahan ini dapat kita ambil kesimpulan bahwa Yang, yang pertama Perbedaan yang ada di negara kita Merupakan fitrah sekaligus rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala Yang patut kita syukuri Kita jalani dan kita nikmati dengan sepenuh hati Yang kedua Kunci kesuksesan suhu suatu negara adalah melestarikan dan menjaga keragaman yaitu dengan memiliki prinsip toleransi yang tinggi menjaga persatuan dan kesatuan Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur Wallahul musta'an Thumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh